Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ou te tapa lau Afioga i le Palemia mo le lafo. Ou te tulai i le ava ma le faaaloalo tele e tatau ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli atu le agaga faafetai ma le agaga faamalo i le taualumaga foi o le tatou fonotaga o lea ua tatou taunuu i le itula lata ai o lenei foi aso fono. Faamalo atu le lavapapale ma le onosai i le fonousu a Samoa. Faamalo atu foi ia i latou uma ua tatou mafuta, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo aemaise Samoa ua potopoto ma le faafofoga mai a le tatou atunuu. I le agaga lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le fia tulituliapu o le tatou galuega, ua manatu ai e faaaoga tatau a tatou taimi avanoa i le afiafi a nanei, ua manatu ai e faatu le lafo, Ina ia faataatiaese Tulafono Tumau 32(1) ina ia avanoa ai le faaaogaina o le afiafi a nanei e faaaoga ai le tatou itula o le afiafi mai le 5:00 i le afiafi seia paia le itula e 9:00 i le po a nanei e faaauau ai a tatou taualumaga. Pe a malolo le tatou fono nei i le itula e 1:00. Ia o le lafo lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le faaauauina o tatou galuega. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia, le Minisita o Taaloga ma Agaaoa le Fiafia faapea foi le Afioga i le Minisita o Faamasinoga. Fesili po o le a faamaonia le lafo. Ua e finagalo ai saunoa ma le ioe. Ia, 5 foi i le sui usufono. Tulai maia e saunoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota. Ou te tulai lava i le ava ma le faaaloalo aua foi se avanoa o si ou itumalo o Faasaleleaga 5 aua le Tala o le Tupe lea ua lipoi i le Maota nei. Faafetai foi ua uma ona tali le sua ua maua foi sina faasiligamalosi i paia i tupu ma ee o le Maota nei aua le faaauauina o le tatou fonotaga. Faafetai foi i lenei taeao manino ma le taeao totoa i le alofa ma le agalelei o lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lea ua uma ona e sufi le lagi ma sisi le atumua, ua e tatala foi le faitotoa o le faletalatala nai Fogaa ma toto le taamu teevao aua lo tatou vatapui ma lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia viia le Atua e ou le malosi ua lava. Faafetai foi i lau Afioga o lea foi ua maea ona e faatātā faaeva le lautifa i le moana sausau, ma e Faamalo i le Sui Palemia, lau Afioga Mulipola ma le Matagaluega i le Tala o le Tupe. Talofa e, e le faigofie le galuega. A lea ua taoto i paga le ti'a o le tautuaga. Faamalo le fai o le faiva. O le tala lava a nai toeaiina matutua o si o matou itumalo, e le o se upu lava e avane ai, se e ese le lalelei o le Minisita o Tupe, toe lalelei foi ma matagofie lana Tala o le Tupe. Ia, matua lagolagoina lava e Faasaleleaga 5 tatou Tala Faatatau Autu o le Tupe e pei ona talanoaina. Ou te manatu ua tau togia le pua nai aganoa, tau lava o se mea e ala ai e pei o le upu e fai ia Leifi ma tautolo i tua. Ae faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Ae o le a foi Sina i futu, faamagalo se upu ua paopapa i tuagalu i sau faafofoga aemaise le paia o le Malo. O le tatalo, ina ia maua pea le onosai ma le faapalepale aemaise le filemu o le Alii aua le faafoeina o le Fonousu a Samoa. Faafetai foi i lau tapuaiga si ou itumalo, aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua, faafetai tatalo mai, maua ai se manatu o la outou auauna e momoli ai lo tatou sao ia manuvao aua le Fonousu a Samoa. Liliu le vai o Sina, faamanuia tele le Atua i lo tatou Taitai o le Malo, le Afioga i le Palemia, faamanuia foi i le Sui Palemia, le maave o le Kapeneta, le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai ma Minisita Lagolago. Faamanuia le Atua i le Taitai o le Itu Agai ma lona auvaa, ae a le la talaga atoa i Sui Tutoatasi, ia faamanuia tele le Atua. Faamanuia tele le Atua i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, Ofisa Sili o Pulega o Pisinisi, faamalo fai o le faiva. A outou galuega e le faigofie aua le tautuaina o si o tatou Malo. Ia faamanuia foi i tatou malo mai fafo. Ia silisili ana faamanuiaga ia Samoa nei ma le lalolagi atoa. Ia ou ola i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua. Faamalo faafetai, faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita Lagolago, Ofisa o le Palemia ma le Kapeneta. E matau atu le Nofoa o lea e tuli alavaapupuu ae ese le anoa o le saunoaga. Faamalo faafetai tapena, ua fofoga maua le Maota aemaise foi o lou itumalo o taputapuai mai ma faafogafoga mai, malo faafetai le tapena. Ia, o lo o avanoa pea le tatou Maota mo se isi foi sui usufono e saunoa e tusa o le tatou Tala i le Tupe. Ia, e le augata le Fofoga Fetalai e avatu le fesili, ae o le a tuu atu lava le avanoa e le toe maua se isi taimi e sausaunoa ai e tusa ai o le tatou Tala Autu o le Tupe lenei 2026/2027. O a outou afioga lava, ia, e mama ai le tatou galuega ma vave ai le tatou galuega. Ia, a foi nei Lau Afioga i le le sui Fofoga usufono, Fetalai. e i ai se mea ua maea ona e saunoa, ae matau atu o lea ua e toe tulai mai e i ai se mea e finagalo ai le sui usufono mo le Vaa o Fonoti. Ioe, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ma ou te ava ma le alofa atu i lau galuega. Ia po ua faatutu foi le tatou Maota, a maua foi ni o matou avanoa faalua, ia le afaina lea. Ma le agaga faaaloalo. Oi talofa, ia e maua le avanoa faalua i le faitauga o mea taitasi o le tatou... Ma le faaaloalo. O le a lafo atu lava le... O le faatoa 12 sui usufono o le Maota ua saunoa i le tatou Tala o le Tupe. O lona uiga, e tele le pasene o i latou e le i saunoa. O le ala lea o le pipii atu o le Nofoa, ia e maua le taimi ae le toe maua sou avanoa. Ne i e fesiligia i mea taitasi ae e te le i saunoa, ua noatia foi la ma lou avanoa. O le ala lea o le tautaulemau atu o le Nofoa, ne i e faafesiligia i mea taitasi sou avanoa, ae te le i saunoa i le tatou Tala Autu o le Tupe, ia o lona uiga e le mafai ona tatala atu noataga o le Tulafono Tumau ia te oe. O le ala lea o le pai atu o le Nofoa ua maua lou taimi i lenei taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea e matau atu ua tulai mai le Afioga i le Minisita Lagolago o Galuega Tetele a le tatou Malo, ia, a o le sui usufono foi mai Alataua Sisifo. Saunoa ia ua avanoa le Maota e tusa o le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E manatu e taumuli so matou avanoa ona o matou o le Komiti o Tupe. Peitai, ia, ona o lea ua tau tulituli so tatou taimi, ia malie lava e fenoga finagalo, ia o lea o le a amata atu ia matou i le Komiti o Tupe ona o lea e nofoai le tatou Maota. Saunoa, maua lou avanoa. Ua liligo le fogatia, ua pau foi tuaau ma fuamalu, aua ua tau fai sumui i ao o le lagi. Ae ou te muai taia le vaiafei ma ou tapa atu Lialetoa ma ou faapoi faailamea, aua ua paia e le Maota i Tiafau, o le Maota e lipoi ai le tofa aua se manuia o Samoa. Ua faaifoifo foi i tialogo le lupe a le Tuimanua Salele, lele ua tu i le nima, tu i le tula, talisua ai nei le i'a a le Nafanua ae taliaososolo le tamaloa Faleata. A o le viiga ma le faafetai i le Atua, o Le ona le malosi uma lava, o Le e pule aoao i le lagi atoa ma lenei lalolagi, aua ua fulifao le vaa o mala ae lalaga le vaa o manu. Ua tatou feiloai foi i mauga o ao ae le o mauga o liulaumea i le soifua matafi ma le soifua laulelei ona o le alofa faaauau o le Tapaau Sili i le lagi. Viia le Alii. Ola le Fai Salamo, lou agaga e, faamanuia atu ia Ieova, o mea uma foi o i totonu ia te au, faamanu i Lona Suafa Paia. E faatalofa i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le tatou Malo ma lau Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou faletua, ae a auauna totofi a le Atua o lo o faafalelemalu ma faafaletuluia, o lo o faapunafaaulia i so o se nuu ma so o se afioaga, o lo o faanonomanu ma tulivae i le ao ma le po, ina seia ae ma le manuia le faatofalaiga a o feagai le Palemene o Samoa ma ana upufai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatalofa atu i lau Afioga aemaise o le Sui Fofoga Fetalai. Afio lau Afioga i le Palemia o le tatou Malo, lau Afioga i le Taitai filifilia po o lau Afioga i le Laaulialemalietoa po o Lataivao Fosi Smith. Afio lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga Mulipola Anarosa, le ee papaaao a outou Afioga i Minisita, aemaise o le mamalu o Minisita Lagolago. Le afifio mai o Ofisa Sili o Matagaluega, aemaise o Ofisa mamalu, aemaise foi o le mamalu ma le paia o Samoa ua mafai ona aofaga potopoto i lenei aso e molimauina le lauliliuina o le Tala o le Tupe o lo o taoto i lumamea nei. Lau Afioga i le Failautusi o le Fono ma le mamalu o le Ofisa o le Fono, e faatalofa atu. Ou te faatalofa atu foi i nai o tatou tama ma nai o tatou tina o lo o taputapuai mai ma maimoa mai i maota ma laoa, aemaise le paia o tupu ma ee, paia o Aiga ma Tama, o Tama ma Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, o lo o latou taputapuai mai i maota ma laoa O lo o ula le mulila ma po le fala ina ia ae ma le manuia le faatofalaiga a lana Palemene i lenei aso. E faatalofa atu i so o se Samoa i atunuu e mamao o maua mai lenei fono, e le gata i upega tafailagi, a o so o se alaleo lava, aemaise foi o uo ma aiga, faafetai le tatalo mai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia afe ane lava i si ou itumalo pele o Alataua Sisifo, i le tatalo mai o susuga i auauna totofi a le Atua, aemaise o latou faletua, o lo o nono ni manuia ma faatulivaegaui i aso uma i le ao ma le po, ina se i manuia tupulaga lalovaoa o si ou itumalo aemaise o Samoa atoa. E faatalofa i si ou itumalo pele, mai lava i Faatoatoa seia paia Siuasavu, i le afio o lau Afioga i le Usoalii ma le latou Tama, lau Fetalaiga Momoemausu ma lou fuaiala, ae a la lua sa seelua o Tatiti ma Tuaiaufai o Tama na Igoa. Le paia o le Aiga Samoeleoi o le Aoga Malosi i Samoa, faapea Tapaau ma Aiga ma le faleupolu o tofiga. Ae a le afifio o Tapaau ma Faalupea, afio lau Afioga Seiuli o le Alo o le Malietoa, susu lau Susuga Taituave le Susuga i le Lalamantuatala. Afifio mai lau Fetalaiga Folasa o le Fofoga o Papa o le uluai Fofoga o Papa, malu mai le Alataua. O paia ia ma mamalu o si ou itumalo, o lea ou te titi ai ma ou tiu ai i le Maota Fono o Samoa. Faafetai i lau tapuaiga, si ou itumalo pele, ia se i faailoa ni motugaafa a le usugafono i lenei aso. O le tasi lenei itumalo e tele ai turisi e fia maimoa i ai. E le gata o turisi e malaga mai atunuu mamao e taua o papalagi, ae i ai foi turisi o Samoa i atunuu mamao, ia ma turisi lava i inei. Aisea? E le gata ina laulelei ona laufanua, e paepae sinasina lona oneone, e tele ona talatuu, e tele ona mataaga, ae tele foi ona tala i vaifanua. Pei ona saunoa le sui usufono mo Falealupo, o i inei e tutupu mai ai le tele o talatuu a le tatou Malo. O le ala lena e fia asia ai pea ma fia afe i ai turisi, peitai, e faaletonu lona auala. Ae ou te faafetai i lau Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, e te le i taumuaalo. E ui lava i le lauleaga o le auala e avatu i Neiafu-uta e taamilo ane tau i Falealupo, peitai, sa savalia lava e lau Afioga ma le mamalu o le Kapeneta i lena vaiaso. Molimauina le tulaga faaletonu o le auala. Ia Alataua, ia ua lata mai le taimi e te mapu ai. Tele ina afaina pau o taavale i si ou itumalo se i tulou le Maota, ia ona o le lauleaga o le auala. Ae aua le popole Alataua, o lea ua i luga o le laina le tatou auala, lea ua i luga o le tender. Faafetai i lau Afioga i le Palemia. Tasi lenei o mataupu sa ou lauga ai i le fono lea na tea i lau lauga faataupou, o le faleaoga o si ou Kolisi o Alataua i Sisifo. Ae faafetai o lea ua uma ona malele lau Afioga i le Taitai o le Malo, o le a fai le faleaoga o Alataua i Sisifo. Pau o lona, e le i sainiaina se feagaiga e maua mai se grant e faatino ai lea faamoemoe. Faafetai foi i lau Afioga i le Minisita o Aoga, e le faigofie ona tafa lou finagalo, sa ta fetuunai lava, ae faafetai ua tafa lou finagalo ona o le utiuti o le aufaigaluega. Faafetai tele. To lou pulou i lau Afioga pe afai e fai lou faleaoga i le faaiuga o lenei tausaga. Aisea? E le o po se silafia, e fai sina mamao o le va o Falelima, Neiafu ma Tufu ma Asau. E ta le 4 ua usuai nai fanau e faatali le pasi e usu ai i Asau. Faatoa toe foi mai lava tamaiti nei i le afiafi ina ua foi atu malaga o pasi a Salelologa. Atonu foi o le faleaoga lenei, ia, ou te iloa e aooga mai ai ma sui o Falealupo ma Papa ma Sataua. O le ala lena na autasi ai ma talanoa ina ia fai se kolisi. A ua uma ona tapena mea uma. Lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i le Minisita o Aoga, aemaise o le Ofisa o Aoga, ua uma ona tapena mea uma, ua sua le malae, e 7 eka le tele o le malae, e fai ai ma le malae faava-o-Malo e fai ai taaloga a si o tatou atunuu pe a manaomia, ae totogi le tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e lelei foi le fai ma fai se malologa Alataua i Sisifo. O le a tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo. Ua moliga mai lana talosaga. Ae mo le silafia, o le auala lea Tufutafoe Soosoo ma Falealupo ua uma ona pasi i le tenders board. Ua uma foi ona avatu i luma o le Kapeneta o lea o le a fai. E le o i luga la o le laina o lea o le a fai. Pau lava le mea na ala ai ona manatu le Kapeneta e fia oo i ai, e fia iloa tonu po o le a foliga o auala ia ina ua avatu e le tenders board le tulaga lea. Ma sa ou fesili i le o lo o vaaia Savaii, o le a le umi e le i toe faia auala ia? Ova ma le 20 tausaga. Le auala o Tufutafoe Sosoo ma Falealupo ma le auala o Siutu. Ma o i ina le mafuaaga na finagalo ai le Kapeneta e o e faalauiloa le tatou PDS i Savaii ma o e vaai. O Tufutafoe, o se tasi o nuu e matautia talatuu o Samoa la e taatitia ai i le ogatotonu lemu o le vaeluaga ma Falealupo. Ma o le ala foi lena na matou oo lava i ai ma le Kapeneta atoa, tutu ai ma tilotilo i le mea ua tatau ona fai i tulaga tau turisi. O le mea e le gata ai le ta ma Tufutafoe e agai loa i Falealupo, e matautia foliga na o lea e i luga nei o upega tafailagi a Samoa i atunuu i fafo. Le natural conservation o Samoa na e i ina. O lena foi la e fuafua foliga na aumai ai le fautuaga a le LTA, e aua le soona loteina le tulaga i mea o lo o i ai mataaga faalenatura. Ia tumau pea matafaga lelei la e i ai i le va o Tufutafoe ma Falealupo, ae fai na o auala ta i le va o le mea o lo o alaala ai tagata, ae teu faalenatura pea mea o lo o i ai mataaga ina ia tumau pea le lelei. Pau lava le mea aua ne i omoomo, a ia lelei faaoneone e mafai ai ona o atu turisi e tautino ai le tulaga faalenatura mo tagata turisi. 10 minute o matou tutu i le mea o lo o i ai le vaeluaga o matagi, le ala o Upolu ma Savaii, le vai suatoto, le ana na moe ai le tama, le mea e fono ai, tulou lava. O i ina o lo o taoto ai talatuu o Samoa. Talofa e, ia ta te tau atu lava na o le togavao, togavao, togavao le mea la e i ai. Ma e lafo mai le faatuatuaga Alataua, o lea ua tapena le faamoemoe. O lea foi ua uma ona ou tautino i le sui usufono o Falealupo, ia talofa e, e le i i ai se auala ta i luma o le tatou nuu talu ona feola. It's never been. O lea o le a fai. E fai ona o le alolofa o le Vaega Faaupufai i le itumalo, ona o le faamoemoe ina ia fai lelei auala o le tatou nuu i Falealupo, aemaise foi e ese le tamaoaiga o pisinisi tau turisi la e i ai i le taimi lenei. Leaga na folafola mai i le Nofoaiga 21 e le i faia, lea o le a fai. A o le faamoemoe lena lau Afioga i le Minisita Lagolago, ua uma foi ona ma asiasi ma le Afioga i le Minisita o Aoga. Lua aoga lea ua faamanuiaina i le grant lea e fai ai lou faleaoga lea e fai i gauta i le St. Paul, si aoga lea na ave e faaaoga i ai le tatou falepuipui. Ua uma ona ma asiasi o la ua i lima o le Afioga i le Minisita o Aoga le sainiga aloaia o le maliliega lena e fai faatasi ai le tatou St. Paul mo aoga i Fogaa ma le aoga a lau Afioga i le Alataua. Ae faafetai ua matou tau atu ua manaia lava le lafulemu o le mutia ma le vao, toaga e moa lelei le tatou malae, ia ma faasolo o lea o le a faasolo atu le galuega a le Matagaluega o Aoga aua le faatinoga o le tatou aoga mo le Alataua. Ma le faaaloalo. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia fiafia laia le sui usufono o Alataua i Sisifo, tele mea o le a fai. Tulai mai e faaauau lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le... Ia malie le sui usufono o lo o saunoa o lo o... E i ai se mea o fia saunoa ai le sui usufono mo Falealupo? Se mea e fia faasao po o se mea e fia faamalamalama agai le sui usufono o lo o saunoa? Ia o lou fia faamalamalama ma le faafetai ona o lea ua taua lou itumalo i le saunoaga a le Palemia. Ia, ona malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa o lo o faauilavea, ona o le saunoaga a le Taitai o le Malo o la e faapulapula vaega ia, o la e tali faa-Minisita. Ae afai e te fia faauilavea, e tatau la ona e faauilavea i le sui usufono o lo o saunoa, le sui usufono mo Alataua Sisifo. Ou te fia faauilavea la. O ia, saunoa la. O se mea e fia faasao la le faauilavea pe fia faamalamalama? O se mea e fia faamalamalama. Ia saunoa mo se mea e fia faamalamalama. Taua e le sui usufono mamalu o talatuu o Samoa o lo o i ai lea i Tufutafoe ia ma Falealupo. O le mea e fia faasao, ou te laitiiti atu lava talatuu o lo o taua ai Falealupo. O lea foi la ua taua e le Afioga i le Palemia le va lea sa i ai, lea o lo o le va o Falealupo ma Tufutafoe, e moni a au. O le mea foi la lena lea e ala ai ona fia faasao atu le faafetai i le taua o mea na i le matou nuu e le mafai ona aveeseina. O lo o i ai se i le taimi nei o lo o taatia se feeseeseaiga laitiiti i le va o fanua ia, e le iloa tonu po o taoto i Tufutafoe po o Falealupo. Ae leai e oo atu i ai. Pau le mea taua, o lea ua ala mai le saunoaga a le sui usufono, o lenei o le a fai ai le matou auala. E sao lava oe lau Afioga i le Palemia, e le i i ai lava se auala ta, ae ona o le tau preserve ina o le oneone. Fai pea la, a faapea lava e le mafai ona fai le auala ta ae fai le oneone, ia fai pea ia mafai ona aua ne i faigata o le taimi lenei o le leaga tele o le auala. O le soso atu lena, ae ua oo mai le saunoaga a le fetalaiga i le Perofeta o Mika, ina ua saunoa le Palemia, ae a matou te o atu ea i ou luma ma ni a, ona o le upu faafetai pe a faapea o le a faataunuuina le faamoemoe o le auala, ona e taua o lou alofa i le itumalo. A amata atu ia te au ona e alofa mai ia te au, alu atu ai lea i le itumalo. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo saunoa. Ia, o lea ou te tulai mai le Afioga i le Taitai o le Malo, se i tuu atu le avanoa. Sa ou faapea e tu mai o le faafetai ae fia faasao. E le faasaoa e le isi Falealupo le isi Falealupo. O le ala lena, lafo maia lou faatuatuaga. Leota, o alofa na, o alofa nei. Afai ua ova ma le 40 tausaga le tautua a Aeau Peniamina i le Malo ae le i faia, le la fai. Aisea? Leaga e le faagaloa Afia i si ona vao i le tautua a lena tamaloa, tulou lava. A o lagona na na oo ifo ia te au ina ua ou asiasi faatoa ou alu lea i lou malaga faa-Palemia. Talofa e, talofa e i le tautua afutoto a lou tuaa ae le i i ai lava se auala ta na faia. Ia o le a taatia, o lea o le a fai i lou taimi ona o le faaaloalo aua le tatou itumalo. Ia o le toe tali atu lena. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, Alataua Sisifo ma Falealupo, ia tatou ositaulaga ma toaga tatalo i le Atua e tusa ai o vaega ia. Ia tulai mai Alataua Sisifo e faaauau le saunoaga, e le o toe mamao foi lou taimi. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga o le Maota. Ia e leai so matou loto e faia, e pule lava lau Afioga. Ae o lau tatalo ia lava mai pea lou onosai ona e tele nai manaoga o si o matou itumalo. Ia, Falealupo, aua e te popole, o le amataga lava lea o le tatou faigauo e uma ane ua e i i. Ae aua e te atugalu, o lea lava ou te logologo puialii ma tuitui ma tata le faigamalo ina ia afe ane le finagalo, a o lea ua e faafofoga mai, ia o lea o le a fai le ta auala. Ia se taimi ta talanoa mo nisi mea i tua atu. Ae o le itumalo lenei, tasi lenei itumalo e le gata o talatuu e tele, o agavaifanua, aemaise o tuamaota ma tualaoa. Lea sa saunoa foi le sui usufono o Falealupo, o le moli pito i sumalie. Tailo i moli ia e lau mai nei i Ausetalia ma Amerika, a o a faaau i le tatou Malo? E taofi moli ia. ae faasau na o le moli lea e maua i o matou eleele e faataulia ai e maua ai ni matou tupe. Lau Afioga i le Palemia ma le Faigamalo, taofi nei loa moli ia e omai mai fafo ae faaaoga mai ma sapalai mai moli ia o le matou itumalo. E le muta, e le uma, e fua lava e faalausosoo i tausaga uma. Ae aua, o le tiute le mea. Ona oo ai lea o sau tuualalo po o sau talosaga i lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, tasi lenei o mea o lo o soifua ma ola ai ma tua i ai si o matou itumalo, o le ava. O matou lea e sapalaia le ava. Ua outou silasila foi ua fai sina maualuga o le tau o le pia i lenei vaitaimi ma le alcohol. Peitai, o le ava Samoa lea mai o i Alataua i Sisifo, o lea ua tua i ai nai tagata limavaivai o si o tatou atunuu. Faamolemole lau Afioga i le Minisita, a toe maua mai ni nai maketi foi na i fafo e faaalu ai le ava Samoa, ona o lea sa poloka, ia, ua 100% lau Afioga. Avatu lau tolu palota mo lau Afioga pe afai e toe tatala mai le ava. Ou te fia fai se leo o Alataua Sisifo lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le Tala o le Tupe. Faafetai tele. Faafetai i lau Afioga i le Minisita e ou le Tala o le Tupe, lau Afioga i le Sui Palemia e le selu atu i ou faiva alofilima, aemaise o le Matagaluega o Tupe, ia ma le tele o Matagaluega sa aputiputia ma faufauina lenei Tala o le Tupe. Ia o le Tala o le Tupe lenei, o se Tala o le Tupe ese lenei sa ou maimoa, sa ou matamata mai fafo ma ou faalogologo mai ai i fafo, a o lea ua ou oo mai totonu o le Palemene, o se Tala o le Tupe uiga ese lenei 2026/2027 i le tatou vaitau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia faamaonia sau tala, ona e mai lava i le fanau mai o le pepe tulou, ia e tau lava i toe tagata o le a faaiuiu ana galuega i le lalolagi nei, o lo o maua ana faamanuiaga. E oo i aiga, o le autu o le Tala o le Tupe lea o lea ou te vaai atu i ai, o le faauigaina o le aiga lea e i luma lava, autasi i le gafataulimaina o atinae. Manaia foi le faauigaina o le uiga aiga. O lona uiga, ai o le mea lea ua faasalafa ai ma faasafua ai le Tala o le Tupe, ina ia oo lava, oooo lava. E oo lava i le tagata o lo o i ai manaoga tumau o le tino, o le tagata o lo o tapuai mai i maota ma laoa, ia o lo o oo atu i ai faamanuiaga. E oo lava i aiga limavaivai e le gafatia ona fauina ni fale, ia o lea ua oo atu le faamanuiaga. Sa i ai i le tausaga lea na tea, 300+ pe 45 le aofaiga o aiga sa mafai ona oo atu i ai lea faamanuiaga. Ae ou te faafetai o lea ua toe sii laitiiti. O lona uiga ua uma ona nofo i le fale atoapa na o apa, ae ou te iloa o lea o le a faapipii atu ai ma piliki ma faamalama. Faafetai i lau Afioga i le Minisita mo lea faamoemoe taua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e le tele naua ni manaoga o Alataua, ae a fai lou auala i le tausaga lenei, ou te fai atu e faaopoopoina tupe fai a turisi. Na pau lava lea o le itumalo o lo o faatalitali mai ai papalagi e fia omai e maimoa ai pe a lelei ona auala. A o le taimi foi ae lelei ona auala, toe oo foi lea o ona matafaga i le sinasina ma le paepae o le oneone. Ae fia faamalu, malu le sami ma le gataifale o Alataua i Sisifo e te faamalu ai, ma aua ne i galo, o la e maua le tiute sumalie i ou laueleele ma ou laufanua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai tele i lou avanoa. Alataua i Sisifo, ia faafetai i lau tapuaiga, leaga o ou mamalu ma ou paia o lea ou te tiu ai i le Maota Fono o Samoa. Faafetai i lau pule lea. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o le Poloketi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lo o i ai le faauilavea lau Afioga i le Minisita Lagolago. Ia, tulai mai le sui usufono mo Safata 1. O le a se mea e te finagalo Faafetai lava mo lou faasao pe avanoa. fia faamalamalama? Ae talu ai ona ua ou faalogologo atu ma le totoa o le a faaiuiu le lauga a le sui usufono mamalu mo Alataua Sisifo, ia sa ou le manao lava ou te faauilavea a o saunoa le sui usufono mamalu. Ae i ai sina tamai mea laitiiti lava lea leaga o la e faafofoga lou itumalo, Pei lava ona silafia e le Palemene, le Maota, e tasi lava le aiga malosi. Ne i faapea ane o lou nofonofo a o la e saunoa. Ua ou faapea e i ai foi se isi aiga malosi, ae faamolemole Alataua Sisifo, e tasi lava le aiga malosi. Faafetai lava mo lou avanoa. Ia, aua ia le matagi oe le aiga malosi Safata. Ioe, ia o uiga o lauga o aso faapenei, ae tatou te malolosi uma lava, o le pule faasoifua a le Atua. Ia, ae ua ia le atumatagi, ia tulai mai Alataua Sisifo e faaiu mai le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E i ai le po na misa ai nisi o faafafine, tulou lava le… na lafo i le isi faafafine le upu, tulou lava le faafofogaaga a Samoa ma le Maota, e ese lava le mala o tiaa ese le mala o tua. Malosi part 1 oe, ae malosi part 2 au. Ae faafetai tele. Ia, ou te lagolagoina le Tala o le Tupe, faafetai tele. Lau Afioga i le Minisita o le Poloketi, faafetai, matua aulelei faleaoga o si ou itumalo. O la e faafofoga mai si o matou itumalo, toeitiiti lava latalata i le tai $100,000 na lipea uma ai faleaoga, o kesi, ia vaeane foi lava, ma toilet la e sa i ai i le fale agai se i tulou mo alo ma fanau, e tai $90+ na fau ai le fale le taua e tasi. To lou pulou i lau Afioga. Faafetai foi i le faasoa limalima ma le lufilufiina o le tamaoaiga o Samoa ua mafai ai ona faatino nei mea. Aua o aso ia, sa tele lava ina lalafo i nuu ma afioaga, ia e i ai le matai e augofie, e i ai foi le aiga e faatutugata. A o lenei vaitaimi, ia na o le aumai lava o le poloketi tali atu e le Minisita e ou le poloketi, faamaonia, ia ona faaauau lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le Maota, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le la itu o le malu, ia, e faamalulu atu, aemaise foi o le paia ua sasaa nei. O le a se gagana ua le tautamalii i lau faafofoga i le lauga a Alataua, ia fale ia i le fale o le Atua. Le Atua pulepuletetele e auai mai Lona Agaga e faatonufolau lenei aso, aemaise foi o Lona Agaga Paia e faamalamalama ai o tatou ala ma limataitaiina ai faiva ma tiute o Samoa. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia lau Afioga i le Taitai o le Malo ma le Faigamalo, manuia lau Afioga i le… Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Toe Ulutaia o le Maota, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lena itu o le malu, aemaise o sui usufono mamalu tutoatasi. Ia ma le agaga faaaloalo, faafetai mo le matou avanoa. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita Lagolago o Felauaiga ma Atinae Tetele. Ia e manatu o lo o faafogafoga mai Alataua Sisifo e tusa o lou finagalo folasia. Malo faafetai tapena faafafinetoaga vaeatu le pau o le malu. Ia ae malo, o lea foi ua e faamanuia i itu uma lava o le Maota ma sui usufono, ia o lea foi ua faamanuia atu le Nofoa i lau nofoaiga i totonu o lenei 5 tausaga. O lo o maua pea le taimi, le avanoa i se isi sui usufono e fia saunoa e tusa o le tatou Tala i le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua ou maua atu o lea ua tulai mai le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Faamasinoga ma Tulaga Tau Faamasinoga, Sagaga 3. Tulai mai e saunoa e tusa ai o le Tala o le Tupe. Faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Sa faatuatua se manatu, ia o le manatu atu foi i le la tala na atoa. Ia ae i ai le lagona, atonu o lou laolao lelei lenei e avatu ai foi se motugaafa foi a lenei itumalo e tusa ai foi ma le Tala Faatatau o le tatou Tupe o le tamaoaiga o si o tatou atunuu. E manatu o lea ua maea ona muai sipili le agalelei ma le alofa o le Atua i lenei taeao ma lenei aso. A o lenei itula e ia te au le agaga faaaloalo e tulai atu ai e faafeiloai atu ma faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota faapea le Sui Fofoga Fetalai. E faatalofa atu i lau Afioga i le Palemia ma le Sui Palemia, Minisita, Minisita Lagolago. E faatalofa atu foi i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, aemaise foi o sui usufono mamalu uma o le Palemene o Samoa. E faatalofa atu foi i lenei taeao i lau Susuga i le Failautusi o le Fono ma le Sui Failautusi, tainane foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega uma a le tatou Malo i lenei taeao, aemaise foi nisi o tamalii, tupu ma ee o le tatou atunuu ua mafai ona molimauina lenei aso Fono o le tatou Malo. E i ai le manatu o le a puni alavaapua se faamatalaga i paia ma sa o le tatou Malo ma le tatou atunuu. Ae tau ia ina ou faapai atu i si ou itumalo o Sagaga 3, si ou alaalafaga o Aleisa, le paia lava lea aua le afio o Aiga ma Tapaau, Faleupolu o Tofiga. E le gata i lea o si ou afioaga i Leauvaa, paia o le lua Falagilagi Tuala ma Sala ma le la Maopu, le Falesefulu ma le Falevalu, tainane foi aiga ma tulaga o aiga ma alii susu. Ae a le mamalu o lo la toalua i matua fetalai ia Tevaga ma Vaifale ma upu ia Salemuliaga. Peitai ane o le taeao ma le aso lenei, e ofo alofa atu ma faatalofa atu i le faafofoga tapuai mai a Le Ao Mamalu o le tatou Malo ma le Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia, e le gata i lea o Samoa atoa, e le gata i Samoa nei a o atunuu e mamao. Malo le soifua malo le lagi e mama, talofa talofa lava. Peitai ane lenei taeao ma le faalogologo atu a o faasolo foi lauga a nisi o sui usufono mamalu o le Palemene i lenei taeao, ua faalogologo atu ma le totoa i le matagofie o saunoaga faatupu manatu foi mo le atinaeina o le tatou Malo. E momoli le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe, lau Afioga i le Sui Palemia, aemaise o le Matagaluega, o Komiti foi Taitaifono ma Komiti mamalu o le Tupe e tusa ai ma le lauliliuina o le tamaoaiga o Samoa. E faalogologo atu i lenei taeao mai le aso ananafi seia oo mai i le aso, le aso Lua o ananafi seia oo mai i lenei aso, e leai lava se sui usufono mamalu e le tagisa i sona manaoga mo lona itumalo. Talofa e i lau Afioga i le Minisita o Tupe, malo le toa, malo le faatoatoa, malo le limalima lelei. E i ai le talitonuga o Samoa o le atunuu e saili i le Atua. A o la foi a le Fai Salamo, e ogemea le ona taanoa ma latou fia aai, ae leai se mea lelei e mativa ai le saili ia Ieova. Ona ou manatu lea i lenei taeao, e i ai le talitonuga e uma le Paeaiga lenei, e le mafai ona uma le faamalieina o manaoga o itumalo taitasi, tagisa atu i mea e fia faaleleia i totonu o itumalo taitasi ma afioaga. Ae maofa le loto i le faasoasoaina o le tamaoaiga o Samoa. A o Samoa e leai ni ona atinae foi lea gaosi e maua ai ni a latou tupe faasili po o ni latou export e auina atu i fafo ina ia maua ai so latou tamaoaiga lelei e faasoasoa mo le Malo ma ona tagata. Faalogologo atu i lenei taeao, e le tele foi se pito lau Afioga i le Minisita o Tupe nai manaoga o lou itumalo, ae tau lava ina faaoo atu, leaga o la e faafofoga mai lou itumalo o Sagaga 3. O nei foi manaoga e le o ni manaoga e fou. Atonu e i ai le taimi sa ou talanoa atu ai i le taimi ua sola i le amataga o le tatou Palemene lenei Paeaiga, ma faalauiloa atu ai foi nisi o manaoga o lou itumalo. O Aleisa, ia e le toe tau faamatalaina le tulaga ua i ai Aleisa i auala. Masalo o lea ua maua ua ou faalogo i le tala ua oo atu i ai asiasiga a le Matagaluega o Galuega Tetele. E i ai foi nisi o itumalo sa ou oo i ai, e maeu foi le manaia o latou auala galue. E i ai nisi itumalo, e le o itumalo uma ua faaletonu auala. E i ai foi nisi o itumalo o la e lelei o latou auala. O nisi o itumalo, ua ou vaai e pei o le freeway le lelei o latou auala galue. A o le mea e tupu, ta te le vaaia se tagata o lenei itumalo i le maketi. Ae mo le silafia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mafuaaga o nei auala e galue tatou te tagisa ai, o le atinaeina o le tamaoaiga o le tatou atunuu. Peitai ane, o Aleisa ma Leauvaa, e maketi mai lava le Aso Gafua e tau i le Aso Sa. Ua tauau ina le o i le lotu nisi o tagata i le tautuaina o le tatou atunuu e ala i le auaunaga a le maketi lea. O le kiti, o le ula, o le sei, o le esi, e leai se mea e le faatauina e lou itumalo i le maketi. Ae paga lea, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e lagona lava le alofa ma le vaavaai atu i le tulaga o auala o i ai Aleisa. E manatu foi e le na ma le laina ua oo i ai le asiasiga a le Matagaluega. Ia a o i, o lea e tautua mai ai le maketi lea aua le tamaoaiga ma manaoga i aso uma o le tatou Malo aemaise o le tatou atunuu. E le gata i lea o le suavai, e tele foi taimi na faasoa atu ai i le tulaga faaletonu o lo o i ai le suavai o Aleisa. Peitai ane o Leauvaa, e fa lelei auala e o i totonu o lou afioaga i le auala lea o le Uaealesi, o Laumasa ma le auala lea o le alafaalava ma le lotu. O auala nei, fai mai le tala a le Minisita ia te au, ua ou ofo sala i le tele o tagata o lou nuu. Ua ota vaai atu nei, o auala uma ia e o i totonu o auala uma ia e o i totonu o lou afioaga, e aiga uma ituala uma e lua o le auala lea. Ou fai atu i le Minisita, mea sili faafetai ua e oo i ai, ne i te i ua ta fai atu se tala ae ua ia faapea e le sao, a o le mea sili ua oo i ai le Afioga i le Minisita. Molimauina foi, o lo o i ai ni falesa tetele i totonu o auala ia. Ae le gata i lea, o auala ia, o lo o tele foi le tamaoaiga o le tatou Malo o lo o atinae ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, o lou nuu i Leauvaa e le o toe na ma le laina e silafia tulaga ua i ai le gasegase foi o eleele o lo o tulai mai. O lou nuu e le toe mafai ona toe expand le eleele pe toe faalautele. Na pau le mea la e tupu o le expand o tagata ae le toe mafai ona expand le laueleele. Ae ua ou talosaga atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatau ona toe vaavaai nisi eleele mo lou itumalo pe a tusa ai ma le finagalo o le Taitai o le Malo, ona o tulaga e faatatau i le tatou poloketi. O le poloketi lea tatou te fuafua i ai, e le faia i luga o le ea po o le vanimonimo, e fai i luga o le laueleele. Ae ua ou tatalo atu ma le agaga faaaloalo, tau lava ina faataatia atu i ina lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Talu ai ona e pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, o le tatou atunuu e le o se atunuu tele, e le o se atunuu foi e tele sona tamaoaiga e maua mai ai sona tupe faasili e atinae ai le tatou atunuu. Ae a vaavaai atu i le tulaga maoae o lo o i ai Samoa i le taimi lenei, e maofa le loto i le agalelei o le Atua. Masalo o le 92% o Samoa ua nonofo uma i fale lelei, lelei o latou maota, o taavale e feoai ai, atamamai fanau i aoaoga, le gata i lea o tulaga tau taaloga. O Samoa, o i tatou te iloa ai, Samoa o se atunuu sailimalo ona tagata. Ua tatou vaai i taaloga ua oo i Niu Sila, Ausetalia, o Egelani ma atunuu tetele o le lalolagi, ua ai filofilo ai alo ma fanau a Samoa. O i ina ou te talitonu ai, Samoa e le tau faalagolago i le faigamalo i se mea e ola ai. E atinae lava le aiga ia, atinae lava le tagata ia mo le manuia o ia ma lana fanau. Peitai ane la, ua ou mafaufau i le agalelei ma le faamaoni o le Atua i si o tatou atunuu. E pei ona ou fai atu o la le fai Salamo, e ogemea le ona taanoa ma latou fiaai ae leai se mea e mativa ai le saili ia Ieova. Ua ou toe manatua le upu a le Fai Salamo e 40 fuaiupu e 5, Fai mai upu faapenei a le Fai Salamo, Ieova e, ua tele lou alofa ma lou agalelei ia te i matou. O ou vavega ma lou manatu mai, ou te fia laulauina atu. Ou te fia faailoa ma tautala i ai, ae le mafai taulia lava. E pei la o se lagona e ala ai ona ou talanoa atu i le tulaga lea, soifua mai tatou o se atunuu e vaivai lona tamaoaiga. O se tala faatusa ua tatou vaaia i le tulaga ua i ai le tatou taulaga i le taimi lenei, o le malae i Tiafau, ua tele le suiga o le vaai. O le tele foi o tagata la e aumau o le tatou atunuu i fafo, o le latou lava tala e toe fia omai i Samoa, e toe fia omai i Samoa. O la e latou te iloa e leai se mea e maua i Samoa, ae le uma le fia omai i Samoa. Aisea? Leaga o le atunuu e pele ia te i latou, o le atunuu e mitamita ai. O le mea lea, tau ai ina soso atu i lenei taeao, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota, e pei ona ou fai atu, o le agaga faafetai lea i le Afioga i le Minisita o Tupe ma le faasoasoaina o le tamaoaiga, o le meaalofa a le Atua e avatu i le mafaufau lelei e faasoasoa ai le tamaoaiga o le Atua e ala i le faigamalo. O lou nuu e pei ona ou fai atu, faatupulaia le fuainumera o lou nuu ma lou itumalo. Ae i ai si mea lea ou te fia talanoa atu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise o le Taitai o le Malo. E pei ona ou faailoa atu, ua faatuputeleina le tagata soifua i totonu o le nuu lenei o Leauvaa. O se tala faatusa, o le fua lea faatoa uma atu nei i le tutoatasi o le tatou Malo, na oo lea i le taimi o le faafiafiaga o le afioaga o Tuala ma Sala, paepae loaloa le malae lea, ae tasi lava le nuu na omai. O le mea foi lea na tau taofiofi atu ai Aleisa, o le le ofi o le malae. A o lou itumalo na o le lua lava nuu. O le mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le isi lea meaalofa a le Atua i totonu o lou afioaga, o le faatupulaia mo le tele o le tagata. 10+ falesa la e i ai. O la e ai filofilo lava i totonu o Malaeola ma Gafoaga le afioga i le Taitai Epikopo le Afioga ia Mosese, la e nonomanu ai aua se manuia o Samoa ma ona tagata. O le mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia pai atu lava i le tulaga lea. Tau lava ina taatia atu, o le a fa i le finagalo o lau Afioga ma le Malo, ua manaomia se tofi lava o Leauvaa latou ia. E le gata i lea, a o se tofi foi mo Lealatele. E ala ona ou fai atu, o mau ia ou te talanoa atu ai e faamaonia ai. Afai e 100 uilipaelo lea o le a avatu nei i Malaeola ma Gafoaga, lona uiga e fola uma le 100 uilipaelo lea seia oo mai Lealatele se i uma uma mai, e silasila i le faasoaina o uilipaelo ia e fa e 100. Ioe. Ona la o lea tatou te tuli mo le amiotonu o le faiga o le poloketi. Afai o le amiotonu, aumai uma lava Lealatele seia oo mai i Leauvaa e faasoa le 100 uilipaelo lea. O le tali o lea mea, e faigofie? E leai. O le mea lea ua tatalo atu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe ou te le toe sau i le isi 5 Paeaiga lea, ae afai ua lua tofi o le matou itumalo, o le galuega sili lea ona ou fiafia i ai. Lea ou te tatalo atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Taitai o le Malo, tau lava ina taatia atu e fai i ai le tofa ma le faautaga ma le faasoa a le tatou Malo. E pei ona ou fai atu, ia, o se tala faatusa o le isi mau e faamaonia ai lau faamatalaga. Lau Afioga i le Ia, e faamalulu Fofoga atu i le Fetalai. sui usufono o lo o saunoa o lo o tulai mai le Taitai o le Malo. Saunoa lau Afioga i le Palemia. O lo o matau pea ma le totoa le taua o mataupu ia e laga mai e le sui usufono mamalu i lona itumalo, e taua tele. Amata mai i ala faalalava taooto nei, faalalava i Aleisa, tulou lava, e manu mai Leauvaa, manu mai Saleimoa, manu i Faleasiu, manu i Fasitoouta. A o Aleisa le alafaalava lea e taoto mai tua. Ma o ala ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te ioe, e tatau ona fai faalelei. O le taua o ala ia ua uma ona faataatia, pau lava le mea o le toe faalafulimu taimi o faalavelave faafuasei, auala faalenatura lea ua saunoa i ai le sui usufono, e tatau ona fai. Ua uma ona asiasi i ai le Afioga ia Toelupe lea foi na ou asiasi i ai, ona o le talosaga a nisi o le atunuu o lo o nonofo i nofoaga o fanua o le NPF, ua le iloa po o fea e tosi ai le laina e palota i agai i Leauvaa po o Saleimoa po o i, lea ua faamauina. O le tulaga lea ua ou tulai atu ai, o le mea lea ua saunoa i ai le sui usufono i le tofi mo Leauvaa. Ina ne i televave tele atu le tala i le taimi lenei, ae o lo o iloilo le tatou Tulafono o Faiga Palota e taoto tonu ai lava le mea lea e saunoa i ai le sui usufono. O Nofoaiga ua mavae atu, ua aumai ai Tuala ma Sala tuu i totonu o Sagaga ma faaigoa ai le tou itumalo o Sagaga. O le faanaunautaiga o le tatou faigamalo lenei, toe faafoi itumalo i mea na omai faaleaganuu. Lea ua i ai lo outou tofi, o lea ua i ai le tofi faapitoa mo Leauvaa i le taimi lenei, a ua le toe alatele la, ua Sagaga. Atonu e i ai le taimi lau Afioga i le sui usufono e feiloai ai le tatou itumalo ma le Malo, e toe fesili le tatou itumalo po o fea tonu o i ai lo outou finagalo, pe tau pea outou o Sagaga pe tatou te toe foi i le igoa Gagaemauga 1, le mea o lo o i ai lo outou faasinomaga i le mea sa tatou, tulou lava le toe tau, leaga na ala ona tatou oo mai i inei, ona o le faalavelave na tupu. A o le faanaunautaiga o le tatou faigamalo, tatou toe o i tulaga vaevaega faaleaganuu. O fea e faasino i ai Tuala ma Sala Tevaga ma Vaifale? Ae taatia mai le Malaeola ma Nafoga, o le tatou nofoaga lena. A o lea ua maua le tou tofi i le Nofoaiga lea na uma nei, o lea ua faa-Sagaga ai outou. O le a le mea a le Malo na fai? Na aumai Patamea, Samalaeulu, Mamauga tuufaatasi ma Saleaula lea ua leai se tofi o Saleaula. O le faamoemoe lea e tapena, toe faafoi lava le tofi ia o Saleaula ia Saleaula, faatumau le tofi o Gagaemauga 1 ia Nu.1, Gagaemauga ia Gagaemauga 2 ma Gagaemauga 3. Ae aua e te atugalu, o le mea sili ma le taua o lena ua i ai le tofi mo Gagaemauga 1 i Tumua. Pau lava le mea lea e toe fesili ai, pe tou te finagalo la e faaigoa outou o Sagaga. Ia, ta liu ae popoe leaga ua uma ona faataatia gafa o le atunuu. Ina ne i, tulou lava, ne i toe aumai outou i totonu o mea o lo o i ai le fale Tuamasaga, ae le o so outou piitaga lea. Ae fesili atu pea, leaga o fea e malilie i ai le itumalo, ona fai lea o lena mo le lumanai, ina ia sologa lelei le faamoemoe. Ae taatia mai, o le Tulafono o Faiga Palota lea ua toe ave uma i tua. O ananafi, filifili ai le Komiti Faapitoa a le Kapeneta e toe atofuli uma le Tulafono lea. Lea ua tatou vaai nei i le faiga palota, uma le faiga palota, fai faiga faamasinoga, toulu sui, toe fai isi faiga palota ma tele ai tupe a le atunuu e alu. Tele le galuega o lea e tau fofo nei i le mea lea. Ona o le a? Ia mapo la le tatou Tulafono lea. Ae taatia mai le finagalo o le sui usufono, ne i te i ua i ai le tulaga o le faafofoga mai a le itumalo ona faapea lea o i ai ni tapenaga o totoe. Ma le mea mulimuli lau Afioga i le sui usufono, ia tautuana le soaina o le pule i le tatou itumalo ma le paia ia Aiga Sa Naufaleai. O lea e maimoa le atunuu Sala, toeitiiti lava na tutupu loa o ni faalavelave tatou te le manaomia. O lea ua i lumamea o le Faamasinoga le mataupu lenei, ma e le lilo i lalo. O lea lava e mataitu e le Malo tu ma aga, ona o le a? O le finauga lava po o ai e pule. Ua uma foi ona ou tatalo i le Aiga Sa Naufaleai, e le i lava ea le tautua a Tuala ma Sala ma Salemuliaga i le tatou itumalo pe afai o lea, ae soa le pule. Omai e talanoa. E fia selau tausaga na nonofo ai nei tagata i i, a o lea ua amata ona toe tusi le lima. O le tatalo lena, faaavanoa se taimi e soa ai le pule ma fai le auala e filemu ai, ae faafilemu ia mo lenei taimi. E le faigofie ona toe tasua ese falesa, tasua ese fale o aiga, ona o le a? O ai lea ua toe manao? Ia na ona matou faapena atu. A ua uma ona tapena le Malo po o a nisi eleele faaopoopo mo Leauvaa pe afai lava e le suiga malie le finauga o lo o fai nei, Ia o si faamalamalama atu lea leaga o lea ua aano lau saunoaga, leaga o la e maimoa mai le atunuu aemaise tulaga tau eleele. Ma le faaaloalo. Malo saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia o lea ua faafofoga mai lau Afioga i le tofi o le itumalo, lau Afioga foi i le Minisita Lagolago i tulaga ua oo i ai le saunoaga, ia o lea ua amata tali atu ai le Taitai o le Malo. Ia tulai mai e faaauau le saunoaga e le o toe mamao foi lou taimi. Ia, faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai atu i lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Palemia. Ia e manatu o lea ua faamauina lou finagalo, e le toe oo foi i ai se faamatalaga. O lea foi ua molimauina e lou itumalo o lo o faafofoga mai lau saunoaga malamalama i lenei taeao. Ona ou manatu lea, o se taimi ona faataunuu lea o lou finagalo pe a toe maua se feiloaiga ma le itumalo. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o nai motugaafa na a lenei foi sui usufono e uiga i le Tala Faatatau o le Tupe ma le tamaoaiga o le tatou atunuu. Ae pei ona ou fai atu, e momoli atu le agaga faafetai tele ma lagolagoina e lenei itumalo le tulaga o le Tala o le Tupe lau Afioga i le Minisita fitoitonu ma le tamaoaiga o le tatou atunuu. E i ai la le manatu, ia o upu a le Aposetolo o Paulo ia Korinito, o mea ua iti i o tatou lima e faatele e le Atua. Ia aua e te popole ma atugalu lou finagalo, e faiaso lava le Atua, e faasoasoa mai lava e le Atua lona tamaoaiga mo Samoa. Samoa o le atunuu e faavae i le Atua, o le atunuu e talanoa i le Atua i le ao ma le po. Ua ou toe manatua vave lava i lou loto i lenei taeao ona uma ai lea o lau lauga i lenei taeao lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu foi e faatupu manatu i le Afioga i le Minisita o Tupe, le tatalo a le isi loomatua i le Atua e manao e faamanuia lona aiga. E moni lava la e le seasea faalogoina nei upu pe a tatalo se tagata, ae manaia foi lava e tauga foi lava upu o le tatalo a le loomatua. Fai mai le loomatua, Le Atua e, ia e alofa mai i si ou aiga nei, sasaa mai lou manuia. Fai mai lea o le tala a le loomatua i le Atua, Le Atua e, a ia e alofa, aua ne i faatelea ne i o matou faamaumauina ma soona fai, ae alofa foi, aua ne i faalaititia ina ne i matou le tofu, a ia pesipesi malie mai lava e oe. Ou te talitonu foi lau Afioga i le Minisita o Tupe, aua e te atugalu i le tamaoaiga o le tatou atunuu. Toaga e tatalo i le Atua, e faasoa mai lava e le Atua. Fai mai le tala a le Tusi Paia, e popole lava le aso i ana lava mea, ia aua tatou te popole, e faasoasoa mai lava e le Atua mea o lea aso ma lea aso. Faamanuia lau Afioga i le Minisita o Tupe ma lau Matagaluega. Agalelei mai le Atua i lenei itula ma vaega o totoe o le tatou aso. Faamanuia i lau Afioga i le Fofoga o le Fono, lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Palemia, Minisita ma Sui Minisita. Alofagia e le Atua le la talanatoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, agalelei le Atua maua lou malosi, Sui Taitai ma sui usufono mamalu uma o lenei Maota. Soifua ma ia manuia. Malo, malo saunoa i lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Faamasinoga ma Tulaga Tau Faamasinoga. Malo tapena, malo le pale ma le folau e le faigofie. Ia ua e tulai mai foi i vaitau latou ia e i ai foi ona luitau. Ia o a foi ni faafatiatamai ma ni toatuga o le itumalo, ia o lena e ia te oe le tali, pesipesi malie e oe. Ae faamalo faafetai. Ia o lo o tuu atu pea le avanoa i nisi foi sui usufono o le tatou Maota e fia saunoa, o lo o maua lava le taimi. Vaai atu ua faatutugata le Maota. Ou te le iloa po ona o le malutaeao e fai si malosi o le malutaeao po o le a se isi itu ua faatutugata ai le Maota. Ia o lea e tulai mai le Taitai o le Malo. Ia, lafo atu ia i lau Afioga i le Ua Palemia. alofa atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia na ona valuvalusia aa o le laau po o le a se tofa i lau Afioga. O lea ua amatamea le sui o le Komiti o Tupe. Ae a pe a tatou omai loa i le malologa nanei, tofi maia oe ia e lauga a o e e le i lauga. Tatou o ia i ala o mea, e umi le tatou taimi o fetuunai lava, ae na ona faapena atu. A o lea ua amatamea le lauga a le Komiti o Tupe, o le amata tali lena a le Malo. Ia ona mulitai ai lea o le Afioga i le Taitaifono, ia ona tatou faasolo ai lea. O lea ua faaopoopo le tatou taimi fono. Ua ou vaai atu maumau e le taimi e faaopoopo ai pe a leai nisi e lauga. Ia na ona faapena atu lau Afioga. Ia, faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo lau Afioga i le Palemia, o le agaga tonu lava lena o lea e tuuavanoa ai le Fofoga Fetalai. Silasila foi i a outou saunoaga, e tele lava ina ova le taimi ona e tuu atu lava le avanoa e saausi a outou saunoaga. A ua manatu foi nei aso fono e tolu, ia o lea lava e faatutugata le Maota ma le tulaga faapena. A o le agaga foi lena sa taofiofi ai le Nofoa, ina ia faaiu lava i le Komiti o le Tupe ia ona faasolo mai loa lea o le Tali a le Malo. Ia ae peitai ane, ia o lea lava e sufi atu outou finagalo. O le li'oli'o a le Nofoa, ne i i ai se finagalo e faaalia i le taimi e auiliili ai le tatou Tala o le Tupe, ia ae le i asa i lou finagalo, ia e le mafai ona faamalieina ai le Tulafono Tumau. O le tulaga lena, ae ua i ai le manatu, ia o lea ua saunoa le Taitai o le Malo, o lea foi ua outou faafofoga i le lafo ua pasia, tatou galuega e amata i le 5 agai le 9, ia e leai se aoga, tulou lava le gagana, ne i sala le gagana a le Fofoga Fetalai, tatou tauamo ina ia vave le tatou galuega, ae le faatinoina mai e a outou afioga e tusa ai o le Tala o le Tupe. Ona i ai lea o le manatu o le Nofoa, o le a tatou malolo i le malologa i le aso lenei, tatou toe tauaofia i le 5 i le afiafi seia aulia le itula e 9. Atonu e oo atu i ai, ia ua anoa le tapenaina mai o outou finagalo e tusa ai o le faamoemoe. O le vave lava o le tatou galuega o lena e i outou aao i le tulaga lena. O lea foi ua outou faafofoga mai, ia e tele lava ina faaiuiu e le Komiti o Tupe, ae peitai, ia o lea ua amata ona tali mai le Komiti o Tupe, ia ua tatou oo i se tulaga o le a faasolo ina tali le Malo. O le mea lea, ia e toe avatu faafautuaga. Manatu lava le Nofoa, a tatou toe tauaofia i le afiafi a nanei, ia o le a faapena ona malulutao la outou tapenaga e tusa ai o le faamoemoe. Ae ou te faasilasila atu ai o le a tolopo Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 5:00 i le afiafi. A ua faataatiaese mo le taimi nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 5:00 i le afiafi. Ae ua tapenaina le tatou taumafataga o le aoauli i le Maota o lo o tali ai la outou sua. Ou te faasilasila atu ua faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo le malologa o le aoauli seia tauaofia i le itula e 5:00 i le afiafi nei lava.